Tower se mali ai, David na phone khai.